Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTubeku, ketemu lagi di channel Herbalku. Jadi di video kali ini saya mau bikin tutorial gimana cara menyembuhkan batuk, berdahak ataupun tidak berdahak dengan cara yang alami, dengan bahan-bahan yang ada di rumah. Untuk kalian para sahabat YouTube, silahkan ditonton sampai habis. Jadi langsung saja, bahan-bahan utamanya cuman kita pakai yang ada di dapur saja ya bunda. Jadi bahan pertama yaitu kecap manis ya bun, dan juga siapkan satu buah jeruk nipis. Siapkan wadah untuk mencampur kedua bahan ini. Oke, selanjutnya kita potong jeruk nipis ini menjadi dua bagian seperti ini. Lalu kita peras, kita ambil airnya seperti ini. Ulangi dengan bagian yang satunya. Sudah. Jika sudah, tuangkan kecap. Untuk mereknya bebas ya bun, jadi ini sekitar 2 sendok makan. Sekitar 2 sendok makan kita campur jadi satu. Lalu setelah itu, setelah tercampur seperti ini, kita aduk. Kita aduk seperti ini sampai tercampur rata. Oh ya, sahabat YouTubeku, jangan lupa untuk bijinya kita buang biar tidak ikut terkonsumsi ya. Jadi kita ambil seperti ini untuk biji-bijinya. Setelah tercampur seperti ini, jadi kita minum seperti kita meminum sirup ya. 1-2 sendok makan seperti ini kita konsumsi rutin setiap pagi, siang, dan juga malam. Insya Allah dalam jangka waktu yang tidak lama, batuk yang Anda derita, baik yang berdahak ataupun tidak berdahak, akan sembuh. Semoga sahabat YouTube di rumah segera sembuh dengan ikhtiar minum ramuan alami seperti ini. Semoga cepat sembuh. Jangan lupa di like, komen, dan juga di subscribe ya sahabat YouTubeku. Oke, sampai di sini dulu video saya kali ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.